sinn, hann var rúnum hérna út til hægri en beint á Harald. Haraldur síðan lyftur honum á bakvið en Ómar allan tíman á undan hér Arnóri. Þetta setti ekki stutt til bakka og hér fyrsta marki Hólmanur Arnarinnum til... Öflug element í sínum. Sínu vopnabúri. Gríðaleg baráttu inn á teiknum hérna, Aron lyftur hún sinni á teginn og elvar hér. Og fleiri hann í mikilli baráttu, hér Birgi Már leikir inn á teginn, Patrik Pettersson, Daníð og fyrir að jafna strax, Kristín Freyr Sigurðarson að jafna fyrir Valsmenn hér, aðeins númri mínútu eftir að... Við erum að reikna þetta. Já, skólastarfættur blóðum við, já, það eitt stig. Þá fer FH á þessi rönd upp í 898 stig. Já. Þessu þú búin að liggja yfir alla helgina. Patrik Pedersen, hins vegar að koma Valsmönnum í forystu eftir hornspyrnu frá Aroni Jó. Kemur með sterkum á narsvæðinu, skattar hann Daði Freynar sterkum, dugar ekki til. Á stjörnunni á það, stýri leiknum með Landan Elvar Árni Aðalsteinsson og hér Sveinn í vandræðu. Sleppi gegn hann, Gyrðir og Gyrðir!